Ibu bapak rahimakumullah, muhasabah niku cara bahasa Indonesianya introspeksi. Lebih gampangnya tahu diri. Lebih gampangnya bisa rumongso. Maka orang Jawa sering mengatakan apa? Ojo rumongso bisa, tapi bisa rumongso. Ngerumangsani kedudukan kita sebagai makhluk di hadapan Khalik. Maka pesan pertama, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Kula yakin anggene jenengan kersa tindak mriki panas-panasan nganti wedake luntur niku mergo gadah takwa marang Gusti Allah. Amin. Cuman persoalannya adalah seberapa besar kadar takwa kita. Kalau iman, kula yakin jenengan iman, tapi jangan lalai dengan imanmu. Seminggu setelah Deddy Corbuzier masuk Islam, dia bertanya kepada saya, Gus Miftah, saya mau bertanya. Apa Mas Deddy? Bagaimana cara saya bisa menjaga iman? Saya tanya, kenapa kamu tanya seperti itu? Karena tadi saya Jumatan, khotibnya berpesan, janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan iman. Lah saya bertanya, bagaimana saya bisa menjaga iman? Dia bertanya seperti itu gara-gara ikut Jumatan pertama kali. Niku bedone wong sing pengen masuk Islam tenanan kali Islam KTP. Ana khutbah ya dirungokke tenanan. Beda kali tiang pelemahan. Ana khutbah ditinggal turu. Awake dhewe niki lucu. Ning jero kamar mapan turu kasure kandel selimute anget, maca donga matane ra turu-turu. Ngrungokke khutbah Jumat ora maca donga matane turu. Mila obat tidur yang paling mustajab adalah khutbah Jumat. Mila kok kula sakniki ngaji jenengan ngantuk mang bablaske ning kula emotaken annaumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan ngantuk berarti pengen cepat-cepat mati. Apa jawaban atas pertanyaan Mas Deddy? Saya jawab, karena yang tanya orang pinter, saya jawab dengan bahasa yang pinter. Deddy Corbuzier itu orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambut untuk dirinya sendiri. Nopo jawaban saya? Mas Deddy, benar saya yang menuntun kamu masuk Islam. Benar saya yang menjadi wasilah kamu masuk Islam. Tetapi saya tidak bisa menjaga Islam dan imanmu. Jangankan Islam dan imanmu, menjaga imanku saja aku nggak bisa. Terus bagaimana Gus? Selain menciptakan hidayah, Allah juga menciptakan musuh. Sinten? Setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu adalah musuh kamu yang paling nyata. Mas Deddy, Islam nyuwun sewu, setan tidak mencuri uangmu. Setan tidak mencuri HP-mu, tidak mencuri sertifikat tanahmu, tidak mencuri mobilmu, tidak mencuri rumahmu. Tetapi setan senantiasa mengintai imanmu dan berusaha mencurinya darimu. Kenapa? Karena setan tahu harta yang paling berharga bagi orang Islam adalah iman. Makanya apa? Bagaimana cara menjaga iman? Salah sajine bagi kita orang awam adalah dengan derek pengajian. Mila lan jenengan bidal ngaji ngoten iki kondur, wah seolah-olah iman banget. Bar ketemu Gus Miftah, iman banget. Mulai ketemu bojone merengut, imane ilang meneh. Maka nopo, lak kula sering takoni,
Napa Gus Miftah niku lak pengajian digawe santai mawon, rileks, guyu, seneng, happy, enjoy. Soalnya napa? Kula yakin jenengan tindak ngaji niku mboten namung butuh ilmu tapi ya butuh hiburan. Minimal nyawang kiai ganteng. Lah mau nyawang raine bojomu ning omah terus kan senep. Tugas kula napa? Tidak hanya menyampaikan ilmu, tapi bagaimana menyampaikan ilmu secara menyenangkan. Wong niku lak wis atine seneng nglakoni napa-napa dadi enteng. Contoh wong pacaran niko. Sampai ada bahasa kalau cinta sudah melekat tai kucing rasa. Apal wong tahu ngrasake. Lah atine wis seneng. Perkara abot kaya ngapa dadi enteng. Perkara ruwet dadi gampang. Perkara gede dadi cilik. Contoh nih, mergo atine seneng, pengajian kepanasan, mergo ora ana tendane, mergo bajete pas-pasan. Ya tetep atine seneng. Jenengane kula nutupi rai ora kok mergo wedi panas, mergo wedi wedake luntur. Apa meneh niki ajeng 17-an, sak nggon-nggon gapura dicet, begitu kula nyawang ngrene ibu-ibu kaya gapura cet mlaku. Mong kula pesen kali tiang mriki, tolong jangan hanya rawat wajahmu tapi juga tungkakmu. Maka ada istilah buah belimbing di atas getek, wajahnya glowing, tungkaknya meletek-meletek. Saya inginkan Bapak Ibu, mari kita belajar agama dan menjalankan aktivitas agama ini menjadi sesuatu yang menyenangkan, Pak. Caranya bagaimana? Agama harus hadir menjadi solusi, bukan problem. Lah selama ini kita menganggap agama itu problem, masalah. Contoh, nembe ning sawah krungu adzan duhur. Tandur durung rampung sudah berkumandang adzan duhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabane tiyang pelemahan? Adzan meneh. Wong ya teko iki. Ya melu guyu. Biasane jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah. Kanjeng Nabi itu kalau capek, sedang sakit, kurang enak badan. Wong Kanjeng Nabi niku ya tau lara kaya awake dhewe. Mung bedane Kanjeng Nabi niku enggak pernah sakit parah. Kanjeng Nabi niku sakitnya namung puskesmas, pusing keseleo masuk angin. Ora kaya awake dhewe penyakitnya macem-macem. Jantung koroner lah, lemah jantung, gagal ginjal, stroke. Jenengan tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Kanjeng Nabi itu kalau badannya nggak enak, nyuwun sewu. Hiburannya apa? Sholat. Makanya kalau nunggu, sing ditunggu sinten Bilal bin Rabah. Kok iki Bilal ora teko-teko ning masjid? Maksudnya apa? Lak Bilal teko biasane adzan dikumandangkan. Lah kita selama ini, Pak, seneng krungu adzan niku mung pisan. Kapan? Adzan maghrib bulan poso. Niku mawon ora mergo salate tapi mergo buka.
Kan kula lak Ramadan iku gak ada acara teng JTV sahur kali buka. Bengi sahur bareng Gus Miftah, maghrib kultum, kuliah 7 menit bersama Gus Miftah. Kurma kuliah Ramadan bersama Gus Miftah. Lah kula kaget, ternyata acara kula maghrib teng JTV niku ditonton tiang kathah, mboten namung tiang Surabaya, tiang Jawa Timur, tapi tiang Jakarta nonton, tiang Yogyo nonton, tiang Lampung nonton, sing nonton kathah. Kula pede. Wah, wong-wong do seneng nonton kultumku maghrib ning JTV berarti seneng karo kultumku. Ternyata mboten. Napa wong Jakarta, wong Yogyo nonton TV Surabaya mergo adzan maghrib Surabaya luwih dhisik tinimbang TV Jakarta. Bila perlu maghribe melu Surabaya, imsake melu Medan. Soalnya apa Pak? Karena menganggap agama itu sebagai problem. Anda menganggap sedekah ini problem. Aku lak duwe duit 1 juta, tak sumbangke 100.000, duitku gari 900.000. 1 juta wae kurang, dadak dikurangi 100 nggih sedekah. Otak kita mengatakan apa? Sedekah niku problem dan masalah. Padahal kalau logika Al-Qur'an nyuwun sewu, man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Yang datang dengan satu kebaikan, Allah akan membalasnya 10 kali lipat minimal. Jadi nyuwun sewu, lak jenengan sedekah 1 cangkir kopi, miturut Al-Qur'an akan diganti 10 cangkir kopi. Iki wong desa ana dron malah dada-dada. Malah mlebu TV. Ya sesuk tak ajak syuting ning Jakarta, acara patroli. Ono kemayune. Ngaji ngarepe kiai tungkake slonjor ke. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek yo. Bismillah, ngopirin, seladem. Kalau ada kopi panas harus segera diminum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Yeah. Sing ibu ini Bu Camat. Ya Allah lemu nih. Camate luar biasa, saawak kok weteng kabeh to Bu. Bu Camat tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Mulai langsung ratus si Camat. Lah Bu Camat kan mau gue mengini. Kabotan yang gue weteng. Sampingnya Pak Kapolsek Pak Anwar. Anwar itu artinya bersinar, cahaya, nur, beberapa cahaya. Tapi bangnya kok peteng. Belakangnya mbaknya siapa? Binmas. Saya membedakan Intel sama Binmas dan nggak perlu lihat seragamnya. Cukup saya bisa bedakan dari batuknya. Lah Intel niku watuke diempet-empet. Niku Intel. Lah Binmas watuke ya Allah. Niku Binmas. Bimas kuwi Bimas. Saniki lak Bimas niku nyenengke, itu di Mabes Polri itu ada penghargaan setiap tahun Man of the Year dalam bidang tertentu. Contohnya bidang pelayanan masyarakat. Kayak kemarin itu Bimas kalau nggak salah dari Kebumen dapat penghargaan. Milo Bimas ki 101 kudu sumeh. Seneng guyu polisi masuk merengut tok. Tapi polisi wedok iki menangan lho, Pak. Lah kepiye? Wong wedok ki ra duwe jabatane medeni apa meneh dadi polisi. Ya Allah. Menakutkan. Dan ingat, perempuan itu kalau disakiti enggak pernah lupa, kalau menyakiti enggak pernah ingat. Itu perempuan. Betul, Pak? Mbok tenang.
Mbok Pak Kapolsek Pak Anwar kira ning kantor galak kaya ngopo. Ning omah bojone mrengut lah goblok dadak tak kandhani. Aku curhat matamu curhat ngono. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki Pak Dewan. Oh, dewane bajune NU. Tak dongake mlebu surga. Amin. Bajune. Dewan anggota Ansor. Kula wingi ngaji teng Jakarta karo kanca-kanca DPR. DPR takon sama saya, "Gus, apakah anggota DPR itu masuk surga?" "Oh, masuk surga." Semuanya, iya. Termasuk DPR yang koruptor, iya. Akhirnya begitu masuk surga, Kiai Kediri protes karo malaikat. Malaikat, itu ada anggota DPR yang korupsi, kenapa masuk surga? Dijawab kali malaikat, yang sabar Pak Kiai, anggota DPR itu masuk surga, tapi hanya kunjungan kerja. Kunjungan kerja iki ya nyuk langsung balik meneh. Mila sregep ngaji di DPR. Ora larepe nyalon sowan kiai, begitu dadi ninggal kiai. Kan dancuk. Lah wong suwe-suwe kok kiai mung dianggep kaya dong laos, mung kaya dong salam, kaya laos. Napa niku laos karo salam? Lak masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Kan dancuk. Oh, dalu kin kula sowan Yaidah. Wong wingi khaul ploso kula mboten saged hormat. Oh, dalu ndelok kula sowan bakdo ngaji teng Dawung, kula kepanggih Yaidah. Terus kula sowan Gus Kausar. Oh, Gus, niki ketua Ansori rawuh niki. Matur nuwun Gus rawuhe. Apa sehat Gus? Niki jejer kali Bimas Ayu niki Gus. Iya. Ampun, Bimas ora wani buka masker kan merongos. Langsung Bimas lapor ning reserse nglaporke Gus Miftah ada dugaan pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Lah dalu kula sowan Yaidah sowan Gus Kausar. Yaidah kali Gus Kausar niku ngendikan ngeten. Wong NU ki kudu wonten kiai sing model kaya Gus Miftah niku. Lah kaya kula misuh niku ora pantes, Gus Miftah nggih pantes mawon. Nah, kula rasa melu-melu Pak Dewan. Dewan ki rasa misuh dosane wis akeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, kembali nih Pak. Kita menganggap agama itu sebagai masalah, bukan sebagai solusi. Kalau Kanjeng Nabi menganggap agama itu solusi, Pak. Awake kesel salat. Lah awake dhewe nyuwun sewu begitu awake kesel salat dadi masalah. Kanjeng Nabi salat dadi solusi. Soalnya napa? Atine seneng. Lah, bagaimana hari ini kita menumbuhkan hati sing seneng? Bukankah Rasulullah mengatakan aradallah ang takuna mabuban la muhibban? Allah mengendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya mencintai tapi juga dicintai. Kalau kemudian itu dikatakan sebagai kausalitas, hukum sebab akibat, onone kue dicintai mergo kamu mencintai. Kalau kamu pengen dicintai, maka kamu harus menjadi orang yang mencintai. Onone Gusti Allah niku seneng karo awakmu, mergo awakmu seneng karo Gusti Allah. Bagaimana cara kita senang? Ketika menganggap perintah ini bukan sebagai problem, tapi sebagai solusi. Contoh, sedekah. Sedekah itu bukan problem, tapi solusi. Solusi kagem napa? Solusi untuk membersihkan harta kita. Makanya jangan menganggap ini problem. Jenengan pengajian, wasik ngrungokke Gus Miftah. Begitu kota infak teko, merengut. Kenapa? Karena menganggap kota infak sebagai problem. Ayo tak takon. Begitu pengajian, ono kota infak.
jenengan ngesaki duit 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplongke 100 napa 1.000? 1.000, Gus. Kan kurang ajar. Ndelok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian ndelok kiai viral infake 1.000. Luwe larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwe ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong munyuk tak kayak cangkemmu. Ini problem, Pak. Begitu kotak infak datang, ini problem. Waduh, ditodong iki. Ini berarti nopo? Kita masih menganggap sedekah itu sebagai problem, sebagai masalah. Kula mbiyen niku gak ada kiai. Ning mboten parang disebutke namine sinten. Saking pundi mboten kersa. Tapi kula saged nyeritake. Pak, Bu. Kiai niki santrine kathah kabeh gratis. Setiap malam sebelum beliau niku sare, istirahat, tidur, itu beliau masuk dapur, Pak. Kok ning dapur sih ana beras, ana sayuran, ana lawuh, numpuk, Pak Kiai niku duka. Kali Bu Nyai ini diceluk, "Bu, kok iki sing numpuk beras?" Bu Nyai jawab, "Nggih, Abah Yai, beras, lawuh lan sayur menika kagem persiapan benjang makani santri." Jawabane Kiai kula niku napa? Ngopo? Kok dadak numpuk beras, numpuk lawuh, numpuk sayur? Kekno tangga-tanggamu. Lah benjang santri pripun, Bah? Apa kowe iso njamin uripmu nganti tekan sesuk? Niku Kiai kula. Kula mboten ngajak jenengan kaya Kiai kula, mesti ra iso, mesti ra iso. Cetha apa meneh jilbabe pink, mesti ra iso. Wis tuwa jilbabe pink. Kan mataku terganggu. Ya lah ayu, lemu. Kaya sapa? Kaya Bu Camat. Bu Camate langsung bisik-bisik kali Ibu polisi. Salah ngundang kiai. Ya Bu Camat rasa nyalah-nyalahke wong ya ora urun kok. Lurahe urun apa ora? Ketok ya meragukan. Ndi lurahe? Oh iki to. Tak pikir lurah Cina iki. Aja Pak Lurah niku ampun diajar masake wong gajine mung titik. Lurahe bujang. Urung duwe bojo. Piye to rah. Pak Dewan pengen nambah kok. Awakmu bujang rah. Napa Pak Lurah dereng kersa rabi? Urung sunat matane ya. Kowe cangkeme bosok kae urung sunat. Ndang rabi ya Pak Lurah. Kan Ar-Rum 21 mengatakan Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya kalau Pak Lurah nggak punya pasangan, jelas Pak Lurah bukan manusia. Saya berwasiat kepada Pak Lurah, jangan sampai Pak Lurah mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Makanya kalau Pak Lurah mati dalam keadaan jomblo, saya curiga jangan-jangan Pak Lurah cucunya Dajjal. Kita doakan pulang pengajian Pak Lurah langsung menikah. Janda anak 15. Tak pikir Pak Lurah mau Cina sangka ngendi ya. Cina kok ireng. Semoga Pak Lurah panjang umur. Amin. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe ya. Agama sebagai solusi, perintah sebagai solusi.
Makanya nyuwun sewu Gus, kula pas di Bali itu ketemu orang Australia. Cewek bule sama suaminya dari Australia. Dia sedang di pinggir pantai, sumur, susu dijemur. Mau sempangan karo tangan tok. Kok Gus mentan delok lah ning ngarep mataku sih. Itulah fungsi kacamata hitam. Supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Diluk meneh mesti ibu-ibu bengok, kacamatane buka. Aku buka kacamata rondo pingsan tak kandani. Lah bule Australia ini nanya apa sama saya? Dia tahu saya ternyata dari medsos. Kan kula niku sering Islam ke orang-orang luar negeri. Nyuwun sewu Gus. Hari ini yang masuk Islam melalui saya itu sudah hampir 200 orang. 200 orang. Alhamdulillah. Niku takon ngeten. Gus, saya ingin bertanya satu hal sama sama Anda. Apa Mbak? Saya bilang. Kenapa agama itu banyak aturannya? Kalau Bang Suli, dia kan orang-orang bule niku Pak. Itu kan yang diandalkan akalnya. Makanya tak kandani cowok-cowok di pelemahan. Pak Lurah tak kandani. Cewek itu paling nggak suka dengan cowok 1, omong kosong, 2, otak kosong, 3, dompet kosong. Betul Bu? Betul. Apakah Pak Lurah nggak menikah karena dompetnya kosong? Masa ke Pak Lurah, nyamuk saja ditepuk pakai 2 belah telapak tangan. Masa cintamu bertepuk sebelah tangan ya, Lurah. Pak Lurah, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, kok kamu masih sendirian nih? Lurah batin, asu. Pertanyaannya begini dari bule itu, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Ketika saya tanya, what is your religion, agamamu apa? Dia bilang, ateis, dia nggak percaya dengan Tuhan. Jadi dia nggak punya agama. Tuhan mawon nggak punya apalagi agama. Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Kula jawab, iya. Kenapa Islam banyak aturannya? Karena manusia banyak maunya. Ayo gini apa mboten? Lah kemauan-kemauan manusia niki kudu diatur. Aturane napa? Ittaqullah dengan cara takwa. Takwa niku napa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Laksanakan perintah, tinggalkan larangan. Ini bagian dari rule of the game, peraturan yang ada di dalam Islam. Jadi nyuwun sewu Pak Dewan ya. Kalau saya itu harus menjelaskan Islam kepada orang non-Islam, itu harus dengan cara-cara yang sederhana. Contohnya, saya sekarang sedang membimbing seorang artis untuk belajar Islam. Namanya siapa? Selin Evangelista. Wow. Kemarin siang baru acara sama saya di kota Surabaya. Kula niku lak ngaji kali kanca-kanca artis nih. Lah Pak Lurah ra mungkin tak ajak. Ini yang ikut saya, yang paling baru yang ikut saya ngaji itu idolanya Pak Lurah. Sinten? Lucinta Luna. Ketoke wayu bahasan ngerangkul aku ana busine. Urun Pak Lurah. Nah, saya berusaha Pak menyampaikan Islam itu dengan bahasa yang simpel, dengan bahasa yang sederhana. Contoh niki wow. Ketika orang bertanya kenapa Islam banyak aturannya, maka jawabannya adalah karena manusia banyak maunya. Gak ada satu sendi pun di dunia ini yang tidak ada aturannya. Polisi loh duwe aturan. Maka kenapa kemudian ono polisi sing ngawasi polisi? Namanya propam, profesi dan pengamanan. Maka walaupun Pak Polisi ini punya kuasa, punya senjata, punya pasal, tidak bisa semena-mena, mergo yo ono aturannya. Mong jenengan larang ngerti aturan, kaya aturannya polisi, ra usah melu-melu komentar. Umpamanya yang beredar di media sosial hari ini tentang kasus polisi, kalau nggak tahu ya meneng wae cangkeme, ra usah melu-melu. Kan masake polisi, ono polisi, nembak polisi, ning omahe polisi, ditangkap polisi, diperiksa karo polisi, sing mumet yo ndase polisi.
Karena bermasalah. Dia dirasa melanggar aturan, bermasalah dengan aparat kepolisian, ya diperiksa. Cuman satu nggih, Bapak Ibu Kediri nggak usah terprovokasi dengan berita-berita hoak. Contoh wingi sing rame niku napa? Polisi akan menilang pengendara motor yang pakai sandal jepit. Itu hoak. Itu himbauan, bukan peraturan, bukan kewajiban. Betul Pak Kapolsek? Dihimbau bagi yang berkendara motor jangan pakai sandal. Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih parah dan berbahaya dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian Pak Polisi ini ku wedi, lak sing numpak motor ibu-ibu nganggo sandal jepit, lak ditilang jikok sandalnya nggih napuki cangkeme polisine. Kan bahaya. Wih Bimas tak wangi. Kalau wingi evaluasi HUT Bayangkara ke-70. Pinten HUT Bayangkara ke berapa kemarin dan? 77 ya. Lah kula takoni kali Pak Kabak Intelkam niku kanca kula, Pak Ahmad Doviri. Kula niku kebetulan mergo sering ngaji kali kanca-kanca polisi di pejabat-pejabat publis niku kanca kula. Rata-rata punya sejarah dengan saya. Gus, ada nggak pesan untuk polisi HUT Bayangkara tahun ini? Bagaimana menurut Gus Miftah polisi hari ini? Oh bagus. Polisi hari ini udah bagus banget. Apalagi patung polisi. Bagus banget aku. Evaluasinya apa Gus? Evaluasinya satu. Polisi hari ini luar biasa dan membantu pemerintah untuk vaksin, menangani COVID, menyalurkan BLT, bekerjasama dengan TNI Polri, dengan pemerintah, memberikan booster vaksin kepada masyarakat. Tapi sing rusak citra polisi dan wisiji. Sopo Gus? Polisi Cilukba. Piye kuwi Gus? Lampu merah, menggok ngiwong, moro-moro, iya. Mak teratap ngono aku. Aku tahu dan iya. Matane. Bola arepe nilang rasa golek-golek to, cuk aku ngono. Lah aku kuwaget dan begitu. Berhenti. Langsung helm tak buka. Oh Gus Miftah, matamu kuwi aku ngono. Kan aku kaget. Itu oknum, bukan polisi, tapi oknum polisi. Kalau takoni meneh, Gus Miftah suka nggak sama polisi? Enggak, saya tidak suka sama polisi. Sukanya polwan. Aku ngono toh. Oh, polisi lanang hindan. Ya aku mulai wedok kok pada. Emangnya aku cowok apaan? Mbak Bimas, yes oleh Gus Miftah. Sorry ya Mbak ya, aku sama kamu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Iya Pak Lurah, cie. Langsung Lurai nyanyi, hatiku rasane loro. Wis rada tuwa ra duwe sapa-sapa. Saben bengi turu dhewe ora ana sing dikeloni. Saiki Pak Lurah apa udah. Agama banyak aturannya karena manusia banyak maunya. Lah kita selama ini nyuwun sewu. Senang bermaksiat kenapa? Karena yang dibayangkan adalah kenikmatannya, bukan balasannya. Kenapa selama ini kita susah beribadah? Karena yang dibayangkan adalah kesulitannya, bukan ganjaran dan pahalanya. Awalnya dhewe niku seneng maksiat, soalnya nopo? Sing dibayangke senenge, ora siksane. Sementara abot ngibadah sing dibayangke susahe ora pahalane. Mila urip kudu diatur. Kula lho ngaji mawon nganggo aturan. Senajan to kondang ki sing paling seneng miso Gus Miftah. Tapi nyatane aku ra miso malah mau enteni kok. Kok tumben ra miso? Apa ra? Cangkeme. Kula niku nganu Gus, ngaji haule Mbah Wahab Hasbullah. Sehingga ya lelwaton.
Lah, mergo sing ngaji niku kiai-kiai ana presiden, jadi sing sambutan Pak Jokowi. Sing sambutan Kiai Said, waktu itu ketua umum PBNU. Sing kiai sambutan Kiai Mustamar Marzuki, ketua PWNU. Sing ngaji Kiai Mustafa Akil. Terakhir kula. Lah liyane mung 10 menit, 5 menit, 10 menit, kula 40 menit. Karena di hadapan para kiai ana presiden macam-macam, kula belas ora miso. Rampung pengajian kula diparani Kiai Hasib, pengasuhe. Gus, aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ra miso. Lah piye lagi? Aku langsung dancuk ngerti yo miso aku mau aku yang ngono tok. Lah umpama kula niku ngaji ora miso ya iso. Nyatane kula wingi nuzul Quran teng Masjid Al Akbar yo ora miso kula iso kok. Tapi kan jenengan kangen. Lah lak biyen Mbah Yaidin almarhum kula sayang banget kali kula. Ora apa-apa lak sing miso Miftah ki ora apa-apa. Ora apa-apa. Kula sing miso kiai-kiai yo beda urusane. Apa men aku misi Pak Lurah, ya ora apa-apa. Jombloe ngopo? Kita doakan sejomblo-jomblonya Pak Lurah segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Ya. Bagaimana cara menegakkan aturan? Imtisalu awamiral wajidinabu nawahi. Yo, ben ra gerah banget selawatan yo. Pengajian kiai ini gerah, rono kipas angine, kere. Kipas angin, Cok. Kipas angin. Selalu alami matamu, alami. Ono, dulu ki ngoten, dulu luar biasa Gus teng Daung, teng lapangan udan wong sak lapangan ora geser, masyaallah. Merinding kula ndelok antusias wong Kediri ngaji niku. Iku mergo pengen ngaji apa pengen delok kiai ganteng aku. Oh, teng Kediri iki lak nembung baru diwenehi ndak. Begitu ada kipas anginnya tidak ada colokannya. Ayo bocah selawatan dhisik yo. Niki selawat napa jenenge? Grupe napa jenenge niki? Ndelogo. Ya Allah. Wis bosok kaya kiyaine iki. Selawat jenenge ndelogo iki lho. Ndelogo. King Glogo. King Glogo atas asuhan Lurah Jomblo. Ayo King Glogo selawatan. Sangoni rong. Dereng. Wes rasa ngarep-ngarep. Sangoni diterima, enggak sangoni lurai di WA. Kancane ya dipikirno Mas. Ayo selawatan kok. Enggak selawatan, Bu. Minta lagu baru apa lagu lama? Baru belum jadi. Napa? Oh, Joko Tingkir. Ya Allah, iki ngundang Gus Miftah pecak percil. Joko Tingkir ngombe dawet, sing tak pikir mau nganggo cawet. Semarang kali ini budek sing disayang matane. Nyekel kopling greru rating, Pak Lurah ra iso nyanding. Menengo! Wong nembe latihan malah tangtong wae. Kamu gak usah semangat banget, bayaranmu gak jelas. Nyekel kopling kleru rating, Pak Lurah reso nyanding mergo kalah glowing. Iso ngendang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso. Sapa? Lurahe. Sakno. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawat sing kabeh iso mawon kok. Kalau kotak infake mubeng, kuwi cemplungi kotak infake. 1000 ngrogoh kotang.
Aku buka kacamata, kok tak buka langsung sarungnya buka. Oh. Woi, cangkeme bosok meneh wong tuwa kae. Sederek kita sedaya jaler estriane mlan tuwa. Mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga golek sangu lunga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ilingono yen bakal ketimbalan timbalane ora kena wakilan timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa ora gelem mesti dipaksa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sandangane dikanthi putih yen wis budal ora kena mulih tumbakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa roda papat rupa manungsa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah jujukane ing mlebu guwane ora ana lawange turu dhewe ra ana kancane kaya Pak Lurah sing ning kene kaya Pak Lurah sing ning kene salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga anak bojo ra tau salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bocah cilik diwulang ngaji sesuk yen gedhe dadi kiai urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek pengajian ayo sregep nderek pengajian salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi amit-amit ibu Kediri karo bojone kok malah wani karo bojone kok malah wani salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi repote dadi Pak Lurah awan bengi ngurusi masalah
Apa maneh yen arep turu dingak-dinguk ana sing ning sampingku. Rabi ora, rabi. Repote dadi kiai, awan bengi ngurusi santri. Apa meneh yen diundang ngaji, pamit mulai mesti salami. Salami. Sangoni ha. Oh, gini kurang ajar. Sangoni. Aku ora ya wong mau ditransfer kok. Cah nom-nom ku yo ngono ngaji le, Jabanser. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit arek saiki durung ijab wis wani ngeloni. Sapa bocahe iki? Ora Pak Lurah. Saya yakin Pak Lurah ini orang baik, maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ajur sum. Pak Lurah langsung batin. Kok geting aku? Piye to ki? Keri-kerine jadi terus ya. Ami diketu. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, aturan yang ada dalam agama niku laksane simpel mawon. Simpel. Wong agamane dhewe niku simpel kok. Ad-dinu wal aqlu la dina liman la aqlalah. Bagaimana kemudian agama ini mendesain semua urusan kehidupan ini menjadi solusi bukan masalah. Contoh niki wau. Yang namanya aturan dalam Islam niku dipun wastani takwa. Takwane Pak anggota dewan niku napa? Takwa, takut istri tua. Leres iki. Takut istri tua. Iya. Siji wae bojomu. Bojo banyak itu awal dari korupsi. Soalnya tanggungannya kata, milo kula yakin Pak Lurah orang bakal korupsi. Lah ngapa orang ngurusi bojo kok? Tak wangi lho Pak Lurah. Kalau Pak Dewan makanya tak eleki hati-hati. Lah bojo kae berarti tuntutannya semakin oke. Maka kenapa Gus Miftah bojone tetap satu? Karena Gus Miftah adalah tipe suami yang setia. Saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Lho kayak banget siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 ya cuk, wedi aku. Oh bojoku nonton modar aku. Nah, takwa niku melaksanakan perintah. Di mana ada perintah laksanakan. Larangan tinggalkan, apapun bentuknya. Mesti selamat. Perintah-perintah dalam agama. Oh, perintah kon melaksanakan sholat. Laksanakan. Sampai nyuwun sewu wong kaya kula niku wong sing dianggep ora tau gelem sholat, ora pantes sholat mawon kula ajak sholat. Bocah mabuk kula ajak sholat, bocah mendem kula ajak sholat, begenggek kula ajak sholat, lonte kula ajak sholat. Karena saya meyakini ujung dari melaksanakan kewajiban itu mesti ada manfaat dan kebaikannya. Maka kenapa kemudian dikatakan dalam Al-Quran inna sholata tanha anil fasya wal mungkar. Sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Begenggek niku mungkar napa mboten? Mungkar. Niku keji. Soalnya napa? Menjual kehormatan diri. Persoalannya adalah kita datang untuk mengulurkan tangan atau kita datang untuk menistakan. Saya mengambil posisi yang pertama, mengulurkan tangan dengan kasih sayang.
Contoh, ini kita nggon-nggon kalau ceritake, supaya kita tidak menjadi hakim bagi kesalahan orang lain. Bahkan kadang-kadang nyuwun sewu, mengambil wilayahnya Tuhan, menghakimi orang lain. Wilayah Allah mau jiko atas nama agama. Kula niku Gus, ngaji teng Bekasi. Rampung jam 09.00 bengi. Ajeng pindah teng Cikarang. Niku perjalanan sekitar 1,5 jam, ngliwati Kalimalang. Di sepanjang Kalimalang itu banyak rumah-rumah bordil. Mbak-mbak begenggek menjanjakan dirinya di situ. Kula ndelok kaca mobil kula buka, lah ndelala mbak begenggek niku ana sing nyawang kula. Tapi demi Allah Pak Dewan nggih, Gus. Kula niku ngaji 22 tahun belum pernah memanggil para begenggek di hadapan begenggek dengan nama begenggek. Mesti mau mbak-mbak yang saya hormati. Kan nggak mungkin aku ngaji begenggek rahimakumullah. Kan nggak mungkin. Para begenggek rahimakumullah. Nggak pernah. Begitu kula buka kaca mobil, niku mbak-mbak niku ana sing ndelok kula, bengok, Gus Miftah, mampir. Pertanyaannya, kula mampir mboten? Dan pola ora? Mampir. Pak Lurah tahu begenggek itu pekerjaannya apa? Dodol kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuk sapa? Pak Lurah. Mboten Pak Lurah. Mila mengke dalu ibu-ibu kondur, bojone mengke dalu tawani. Pak, punapa dalu menika panjenengan ngersake dahar kroto? Iya. Ngono kok. Pak Kapolsek mulih langsung bengok kroto. Niku napa Pak Lurah? Begitu saya mampir, kula kumpul ki dadi siji. Ada berapa orang yang di kerja malam hari ini? 100 orang, Mbah. Kula kumpulke kula ajak pengajian. Yuk, apa mau ke Cikarang ngaji sebentar. Akhirnya saya ngaji di situ 15 menit. Kula takoni. Kalian itu semalam paling sedikit dapat uang berapa? 200.000, Bah. Paling murah 200.000 sewengi. Oh gitu, oke. Sekarang gini, mau nggak perjanjian sama Abah? Apa, Bah? Semua yang hadir malam hari ini, saya kasih uang 200.000. Tapi syaratnya langsung pulang, nggak usah bekerja. Mau nggak? Mau, Bah. Janji ya, janji. Akhirnya orang 100 niku Pak nyuwun sewu kula sangoni 200.000 kabeh. Janji ya, nggak usah kerja. Nggih. Akhirnya saya bayar semua. Mungkin ibu-ibu kini takon, kok kula mboten diwenehi Gus, apa awakmu begenggek? Aku ngomong begenggek kok kula mboten diwenehi. Piye wargane Pak Camat iki, Bu Camat iki? Begitu saya naik mobil, mbak-mbaknya kan pulang. Malam itu mereka nggak bekerja. Kiai yang jemput saya niku ngomong ngeten, mubadir Gus. Jenengan mubadir pripun Pak Kiai? Jenengan sakniki bayar 200.000 mereka pulang. Malam ini mereka nggak bekerja. Kan besok malam dia kerja lagi. Kan mubadir. Apa jawaban saya? Waktu itu saya marah besar sama Kiai ini. Pak Kiai, bagaimana Anda mengatakan mubadir? Orang berhenti maksiat 1 detik saja bagi saya prestasi. Ini berhenti semalam Anda mengatakan maksiat. Anda nggak fair Pak Kiai. Kok awakmu jadi Gusti Allah Dewi? Coba kalau malam hari ini mereka berhenti. Ono sing mulai bengi sholat tahajud. Ndelala Israel teko. Bukankah ini sebuah prestasi? Matinya seorang begenggek dalam keadaan sholat tahajud. Sekarang siapa yang bisa menjamin orang itu baik, mesti matinya dalam keadaan baik? Orang mesti. Bal'am bin Baura, ulama besar, itu geni, sak dongo-dongoni ditampa karo Gusti Allah. Matine kafir. Ayo. Kalau orang baik punya kesempatan untuk berbuat jelek, maka orang jelek harus kita beri kesempatan untuk berbuat baik. Maka kalau kamu tidak bisa menuntun mereka kepada kebaikan, minimal doakan, jangan mencela. Celaanmu tidak akan merubah mereka, doamu bisa jadi menjadi wasilah hidayah bagi mereka. Maka saya bilang, kalau kamu duduk dengan ahli maksiat, jangan pernah bicarakan masa lalunya. Tapi temani orangnya untuk masa depan yang lebih baik. Jadi nyuwun sewu, umpamane jenengan lungguh karo begenggek, mantan begenggek. Aja mok takoni, biyen pengalamanmu sing paling asik apa yu? Matane.
Biar gue paling larang rego piro lah, bosok cangkeme niku. Carane pripun? Mbak, yuk sesuk ana pengajian karo Gus Miftah melu yuk. Lho ngopo? Gus Miftah ki kiai ini lonte lho, Mbak, umpamane. Niki lho, Pak. Saya meyakini ketika aturan itu ditegakkan pasti akan ada kebaikan. Persoalannya adalah kita sing ngajak niki sabar apa ora. Sing paling cilaka niku awake dhewe napa? Ora iso ajak-ajak, begitu ana wong elek melu ngaji pisan dilokke dengaren yu. Kan bosok cangkeme. Akhirnya napa? Saya wis ora bakal mangkat ngaji meneh, mergo sekali mangkat ngaji dilokke dengaren. Kudune mampet wae. Alhamdulillah ya Allah, dengaran wong ngaji muga-muga istiqomah. Istiqomah niku mesti abot. Kenapa istiqomah itu berat? Karena kalau ringan namanya istirahat. Maka kula sering matur. Dakwah itu berafiliasi dengan Jibril, bukan dengan Israel. Karena dakwah itu harus merangkul, bukan memukul. Menyampaikan risalah Tuhan dengan menyenangkan, bukan dengan cara yang menakutkan. Bu, kula tak takon kalian jenengan, lak jenengan ndelok kula ngaji galak karo ngaji guyon. Jenengan luwih seneng nonton kula galak napa guyon? Guyon. Soalnya napa? Abu Hasan Asadili sing duwe toreko sadilian iku nate ngendikan, kok kowe ngaji karo gurune ra iso guyu, tinggalan minggat. Guru kok gaweane gawe susah. Kula ngerti jenengan tindak mriki niku sudah dengan berbagai problem dan masalah di rumah. Ana sing ngomah kentekan beras, ana sing tandur durung rampung, ana sing rame karo bojone, sertifikat ning bank, BPKB ning penggadaian, SPP anake rong dibayar, apa ora? Dewane ya ngono, begitu gajian langsung dijaluki karo wong proposal. Bu camat ya ngono. Untung camate slow, milo gajine dia tetep awake lemu. Mau lungguhe ngene, ada? Saiki wis ngene sikile. Geden weteng kok. Setiap kewajiban yang kita jalankan pasti ada kebaikan. Contoh, logikane wau. Jenengan duwe-duwe 1 juta. Pengajian santunan teng Pelemahan. Nyumbang 1.000. Mungkin logikanya berpikir ngeten, lagi 1 juta wae tak nggih ngurusi keluargaku ora cukup, malah dijaluk 1.000 dienggo santunan. Pola pikirnya dibalik. Kan orang mengatakan begini, Pak. Saya mau sedekah kalau hutang saya sudah lunas. Saya pastikan, kalau kamu mengatakan saya akan sedekah kalau hutang saya sudah lunas, saya pastikan hutangmu tidak akan pernah lunas. Wis deloken, Mbak. Kula mungkin sedekah nunggu sugih. Ya lah iso sugih. Wong ana kan urung sugih wis mati kok. Ya iso wae kok. Ngomongane pengajian lungguh ning ngarepe kiai delalah, lungguh orang nganggo lemek, mulai pengajian little body, silite gatel kelebon wedi umpamane. Umpama lungguh ning ngisore tukang syuting moro-moro mati kesetrum ya iso lho kuwi, iso lho kuwi. Jangan mengatakan saya sedekah nunggu kaya, tapi kudune mau wali. Sedekahlah sampai kamu menjadi kaya. Mamane sing paling gampang, Pak. Jangan beribadah nunggu ikhlas. Tapi beribadahlah sampai ikhlas. Jangan ke masjid nunggu tua, tapi berangkatlah ke masjid sampai tua. Jangan berdakwah nunggu alim, tapi berdakwahlah sampai kamu menjadi alim. Loh, menjadi rahasia umum, mangan ketua Ansor. Lah didelok sangka ngalime, Gus Miftah niku belas orang ngalim. Tapi yang menjadi persoalan adalah mungkin yang saya miliki ini cuma sedikit, Pak. Tapi hasilnya maksimal. Banyak orang yang sebenarnya punya banyak, tapi minimal. Kenapa?
Karena tidak mampu memaksimalkan potensi yang dimiliki. Kelas mung kaya Miftah, iso ngislamke sampai wong ratusan. Jenengan nonton YouTube terakhir mbok tentang media sosial, ada seorang penyanyi dari Kediri, Indonesian Idol, dia juara 3. Murtad tahun 2009, namanya Nania Yusuf, Nania Idol. Niku tiang Kediri. Murtad tahun 2009, Pak. Ketemu kula tahun 2000 selikur di hotel acara pengajian. Dia kebetulan kok nyanyi acara ulang tahun. Ketemu saya, tanya soal Islam kembali. Ketemu saya beberapa kali, 2022 akhirnya memutuskan untuk masuk Islam di rumah saya Jakarta. Gus, tolong bimbing saya untuk masuk Islam kembali. Setelah murtad 9 tahun. Maksud kula nopo? Ibu-ibu yang punya anak katakanlah, delala kok ratek pinter. Jangan berkecil hati. Miftah niku mboten pinter, tapi mampu mengoptimalkan potensi yang dimiliki. Makanya orang-orang yang sing mboten seneng kali kula, ala orang alim yang gaya. Tak jawab, orang masalah aku orang alim payu, kowe ngalim cangkemmu ra payu. Nggih Gus nggih. Semua orang itu punya mazia, punya kelebihan. Falikuli sayin pak-pakun. Semua orang punya pak-pak masing-masing. Harusnya napa, Pak? Jangan saling menyerang, harusnya saling berbagi dan menolong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Makanya ibu-ibu potensi ini ngeten nggih. Kok kowe duwe anak ning pondok ora tak pinter. Santai mawon. Tugasmu ki mondokke anak. Sesuk anakmu dadi apa ora kewajibanmu, ora kewajibane gurune ning pondok, ora kewajibane anakmu tapi urusane Gusti Allah. Wong tuwa niku kewajibane mondokke anak, anak kewajibane mondok, guru kewajibane mulang. Soal sesuk dadi napa urusane Gusti? Rampung. Kan awakmu ora. Begitu anakmu rampung mondok, ndelalah nganggur, cangkeming ibu mulai cerewet. Oh alah lele, cilik tak gedekke, goblok tak pinterke. Kok kowe rampung mondok nganggur? Ki kapan kowe bales budi karo wong tuamu? Lah kula dadi anake kula jawab, "Napa jenengan njaluk balas budi karo kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Wong mbiyen jenengan gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak kok." Aku mbiyen nginjene ora kok. Lah wong tuwa niku ora usah mbebani anak sing model ngoten niku. Wong tua niku ora usah njaluk-njaluk karo anak, tapi anak kudu ngerti karo wong tua. Biasa mawon, Bu. Ingat, jangan pernah meragukan masa depan anakmu. Kenapa? Karena masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Loh, apa mbiyen Pak Lurah kita nyongko dadi lurah Pak Lurah? Ora ta Pak Lurah? Ora. Jujur mawon Pak Lurah, cita-citane pengen dadi napa? Copet. Oh kok copet? Pengen dadi napa Pak Lurah cita-citane mbiyen? Oh, pengen dadi pengusaha. Pengusaha klothok. Gus, napa kula iki pengen dadi kiai? Ora, Gus. Mong kula mbiyen jaman kula cilik, ndelok kiai-kiai ngaji niku kula seneng. Salah satu idola saya niku sinten? Mbah Yusuf Yasin Blitar. Lah sing sepo-sepo niki mungkin ngerti nggih, Mbah Yasin nggih. Lah sing nom-nom mungkin dereng ngerti. Niku macan panggunge Jawa Timur. Lah wong kaya kula niku tau disabda kali Mbah Yasin. Kula umur 5 tahun disowanke kali abah kula teng Blitar. Mbah Yasin mudhun saka ngaji, mandhap saking ngaji, kula diparani. Sirah kula dicekel. Mbah Yasin dawuh kali bapak kula. Bapak kula namanya Muhammad Muradi. Mbah Yasin ngendikan ngeten, "Pak Mur, nggih Mbah Yai, sesuk iki anakmu cangkeme dadi." Dadi kula niku umur 5 tahun wis dicangkem-cangkemke karo Mbah Yasin. Pak Lurah pengen dadi apa ora? Tak cangkem-cangkemke Pak Lurah. Maka nyuwun sewu. Kewajibane awake dhewe menegakkan aturan mawon. Aturane wong tua niku napa? Aturane wong tua ya ngopeni anak sebaik-baiknya. Apa haknya anak? Salah satunya pendidikannya. Pasti akan ada kebaikan dan hikmah setelahnya. Orang sing ngerti, Pak. Kaya kula niku lho, Bu.
Ngaji teng lokalisasi klub malam niku teng lokalisasi wis 22 jaman saderenge viral nggih. Kula wiwit ngaji niku tahun 2000. Tapi kula ora tau ngarep-ngarep dadi wong terkenal gara-gara kula ngaji teng lokalisasi. Mboten. Tahun 2014 kula diundang acara Kick and di Metro TV. Waktu itu TV masih tinggi-tingginya. Kula nolak, Pak. Karena saya nggak mau menjadikan anak-anak lokalisasi sebagai komoditas saya untuk terkenal. Tak tolak. Mbak-mbak lokalisasi tanglet, bah kenapa kok Abah diundang TV nggak pernah mau? Saya bilang waktu itu, Dok, Allah menciptakan Miftah tidak untuk menjadi orang terkenal, tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Tahun 2014. Tapi lah Allah wis ngersake, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Jenengan niku dilatih sedekah kelawan santunan anak yatim ini untuk belajar kun fayakunnya Allah. Percaya dengan kun fayakunnya Allah. Kalau Allah sudah kun, tahun 2018 setelah saya 18 tahun ngaji di lokalisasi, setelah saya ngaji sekitar 10 tahun ngaji di klub malam, Allah ndadekke kula terkenal kelawan video yang diposting oleh Lambe Turah. Kadang-kadang Lambe Turah iki ono manfaate. Allah wis ngersake, Pak. Maksud kula napa? Saya tahun 2000 sudah mulai ngaji, baru tahu hikmahnya tahun 2018. Dulu wong nyek kula kabeh, Gus wong mabuk diajak salat. Wong mabuk ki lak salate ra tampa karo Gusti Allah 40 dina. Ngopo mau ajak salat? Kula jawab, ditampa ra urusane cangkemmu. Tetep wong mabuk tak parani jak salat. Mila napa kula niku dapat julukan Gus Miftah, presiden para pendosa. Rakyatnya sapa? Pak Lurah. Lho apa rumasane Pak Lurah ra ndek dosa? Duwe, aku yang duwe kok. Menegakkan aturan. Lah, siang niki sore niki awake diajak napa? Nderek aturane Gusti Allah lak duwe duit berbagi. Ngopo awake dhewe kok awel pelit? Kudune jenengan salsel, nyah nyoh, cal, cul, wah, weh, sak, so, sat, set, cerat. Kayak Pak Lurah iki, oh aku iki jomblo jangan-jangan kurang sedekah. Umpamane Pak Lurah. Umpamane. Aku niat sedekah muga-muga gampangke jodohku. Kecuali Pak Lurah senenge karo wong lanang. Lah normal Pak Lurah? Normal. Ingat Pak Lurah, Allah menciptakan manusia Adam dan Hawa, bukan Adam dan Ragil. Bukan Adam dan Anwar. Pak Kapolsek petengnya juga gede-gede, mabut. Ono penelitian Pak Kapolsek, wong lanang ki lak wetenge gede, jarene dokter biasanya manuke cilik. Nah, apa meneh Pak Dewan, ya Allah, wetenge gede dibuka katoke sini mung kaya pentil. Sangel-angel. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka pesene wau napa? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Ayo tambahi takwae. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighat. Ayo dievaluasi. Sedekahku wis oke apa durung? Aku termasuk wong pelit apa wong lomo? Mila lak ana pengajian ngoten iki, sakjane lah urunane mung 3 Pak Kapolsek, Pak Dewan, Pak Lurah. Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing sapa wong duwe ilmu sedekah kelawan ilmune. Mulang. Delok. Aja mau delok cincinku, jariku. Malah ngomong pamer. Kan aku malu, copot ah. Moga-moga keri. Ya Allah, ya tak nggo meneh. Pengajian amplopnya tipis, kehilangan cincin.
Mangkana lau ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing sapa wonge duwe ilmu sedekah kelawan ilmune mulang. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo falyatasaddaq bi malihi sedekah kelawan bondone nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi sedekah kelawan tenagane rewang. Pilihane mung telu. Siji mulang, loro nyumbang, telu rewang, aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Sapa wonge ya teko, ya melu guyu, jilbabe pink. Sing jilbabe coklat pripun? Alhamdulillah luweh nemen. Tapi niki pengalaman untuk tahun-tahun berikutnya nggih. Kula suwun siji niki mawon. Delalah sing kula aturke niki sesuai dengan dawe Yai Anwar. Anwar Nirboyo. Kula niku sakjane mboten tak seneng. Lak santunan anak yatim dihadirkan di atas panggung disantuni. Kula niku luwih seneng panitia ndugeni rumahnya anak yatim menyampaikan bantuan masyarakat kepada anak yatim. Itu secara psikologis itu menjaga anak yatim. Satu hal nih, bocah cilik itu kadang-kadang ya iso mikir, aku ki mau ngarep nampa sumbangan 100.000 dadak kon munggah panggung. Apa raiku kaya kota infak ngono. Loh, maksud kula napa Pak? Kita mendidik mental sugih, aja mental kere. Kita kan selama ini mendidik anak itu mentalnya kere, Bu. Wong tua mawon wis, bodoh dulure kok Jakarta teko. Le, Nduk, kan njaluk sangu karo ommu mulai ke Jakarta. Bila mental kere to. Begitu duitnya ngumpul, mbokne mulai cerewet. Kene le tak kumpulke, tak delikke, tak simpenke. Inilah Pak Polisi, awal mula seorang anak mendapatkan pengalaman penipuan investasi bodong. Sing nipu sapa? Mbokne. Wong ya enek. Ya melu guyu. Lah iki jilbabe ireng iki. Sama halnya nyuwun sewu. Di mana-mana saya himbau. Benerlah oke acara kita santunan anak yatim. Tapi cara menyampaikannya kula suwun dengan cara yang elegan. Enggak usah anak panggung Pak Dewan dikumpulkan di dhuwur panggung seolah-olah mirangke bocah yatim. Belum tentu izin loh Bu, nggih napa mboten? Loh, mendingan panitia ngalai menyampaikan amanat panitia kepada anak yatim diparani ning omahe. Niku jenenge mulyake anak yatim. Lah awakmu dhewe iki duwe penyakit. Aku melu nyantimi Gus, tapi tak nyekel bathuke dhisik usel-usel ndase kae. Sing paling penting niku orang ngusel-ngusel ndase tapi nyumbang yu. Kowe ngusel-ngusel ora nyumbang. Saya berharap tahun depan Kampung Ino nyantuni bocah yatim saya kata. Tapi ra kudu mirang-mirang ke bocah yatim. Mila nyuwun sewu Pak, kula lek buka puasa bulan Ramadan niku kula gawe teng pondok. Kula ngumpulke bocah 2.000 ta 3.000 bocah-bocah yatim. Tapi kula mboten nyebut anak yatim. Napa? Sahabat kecil Gus Miftah. Saya enggak mau anak-anak dipanggil ke panggung. Dikekke mawon. Ora usah diceluk siji-siji nyuwun sewu. Niku akan satu, nomor 2-nya apa? Akan menumbuhkan mental kiri. Saben tahun akhirnya nopo? Ngarep-ngarep, sing ra duwe isin ngarep-ngarep diceluk ning panggung. Kok ndelah tahun ngarep kelewatan ora diceluk bocah niki bakal cilik ati, Pak. Ndelalah kula wau dina niki kok maca statusnya Buya Kafabi. Nulis status dawe Kiai Anwar mengatakan beliau dawuh tolong jaga perasaan anak yatim dengan tidak menyantuni di atas panggung. Kula mun ngaji niku kan sekian tahun yang lalu. Niku sing dimaksud kafil niku mulyake bocah yatim, ora mirang-mirang ke bocah yatim. Kowe mung nyumbang 1.000 nggih ya. 1.000 rogoh kotang. Padahal duit 1.000 niku gambare Patimura nyekel golok. Kok mau lebokke kotang bacoki susumu delok. Amoh. Alhamdulillah sampun jam 6:30.
Oh, infak 1000 cerewet. Kalau yakin jenengan dereng salat ngasar, mau salat hasbi rabbi jallallah lajeng donga sareng-sareng. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna al jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah matur nuwun, panitia matur nuwun, sedaya matur nuwun, Pak Kapolsek, Pak Dewan, Bu Camat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.